Hakah nyo terek mentau nailor la palaj pajba ikisau tuli kikot khasi bala tho le kinong tho bala shempang hak tho katar jong kani lom khasi chantia. Kini kisau tuli kikot kikan thop ya kawai ke bala ai kerteng ke kelak tin bat ke literature khasi ke bala tho do Professor Biwar. Nang ta sakawai pat ke bala ai kerteng ke thwai perkhat UH hak poetry ke bala tho do Dr. Rolling Stone Wankar. Nang ta kawai pat ke bala ai kerteng ke kelak tin hak literature khasi kejing besar bnia ikikat tu kat ne kisawangka bala penkela syaka khasi ke bala tho da i Dr. Rosa Mestika Maulong. Bat kawai pat kedai ke bala ai kerteng ki power kejing em ke bala tho da ikong Cassandra Simle. Yakini kat baro ala pelaj pajba hak jelang ke berlong hapo cluster room jong ke skol ba nehu Shillong. Da MLA ke nong thamai constituency uba Gemino Mautho berlong kongsan hak ni ke jelang. Nakene ke jongahi ngskoba di bal ai ke jingero. Ikini di nombok baro saun ya ke jingno senyang jongki syaka literature jongi mengkacat Andrew mentan i profesor pada premi laong ba lesi nak kalian jongki nombok mo kimda yo kita ke jing mentoy adu kata-kata timbre ngapa bantong ba ke jing tho ke jongki kalau ke ba lesi ngapa bantong ke spa kalau kita contribute tentang syaka literature jong kacat Andrew ke jongi nama sim hak tak berukok